kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ya Mombasa. Benjamin Mwaka nũkũelesya mbeange. Ũla waĩ ngavana wa Ilovi, Mike Mbuvi Sonko, nĩweekya avĩlo kotinĩ mũnene wa ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa wumĩlonĩ wa sua, EACJ, kũleana na ũtwi wa Supreme Court kyumwanĩ kĩvĩtu, ũla ũnaĩkĩĩthisye ang'uthũlilwe kĩvĩlanĩ kwa nzĩa ya w'o. Avĩlonĩ ii, Sonko ekĩĩte iko makoani elĩ ayenda ũtwi wa Supreme Court wĩkwetheka nzikaonĩ sya kũtata kũendeesya savalĩ yake ya kũkitĩa ũngavana wa kaunti ya Mombasa. It is such a grave question. It is not a light matter that destroying one's career permanently. Governor Sonko does not know any other profession other than the profession of politics. Ewete ĩkoani yake yĩna ĩthukĩĩw'a kwa wĩananu nĩkwĩthĩwa mũsili mũnene wa makoani Mwandu Martha Koome anaũngamĩie ĩkoani yĩĩ o esĩ nesa kuma tene ethĩĩtwe na mũũngamo wa kana Sonko ndaĩle ĩthĩwe levenĩ maũneeninĩ ala Sonko ũkũweta Koome nũmawetetwe na tũmemenĩ. She makes a public utterance of a judgment before the real judgment is given. Governor Sonko files an application for her to recuse herself. That application for recusal is dismissed. Ĩngĩ, Sonko eweta kana Supreme Court nĩnaleile kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyake ĩũlũ wa mũtuo wa ũla waĩ mũsili wa makoani kotinĩ wa avĩlu, Justice Saidi Juma Chitembwe, na ũla waũngamĩie ĩkoani yĩĩ kotinĩ wa avĩlu, na ĩtina esa ũkonanw'a na masola ma ũlũsani ovisinĩ kũka kũvikĩĩa aũngamw'e wĩa na kũvetangwa ovisinĩ kwĩ mwainĩ wa katano mwaka ũũ. If a judge who has heard a matter is removed on the basis of abuse of office or integrity, that matter should be remanded back to that same court with a different judicial officer to determine that matter on merit. That ground was never considered. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, Sonko nĩwaweta ũtw'ĩo wa Supreme Court wa kũmũsiĩĩa kũũngama kĩvĩla o na kĩva kya ũteti nĩ ũvathũkanu na aki na maũthasyo ma kĩkatiba ka Kenya. Eweta e levenĩ kũkitĩa ũngavana wa Mombasa ayĩkwatya koti ũũ wa Africa wumĩlonĩ wa sua, EACJ, nĩ ũkũũngama nake savalĩ ĩĩ. We strongly believe the East African Court of Justice will not be manipulated to sit and make that decision tomorrow, because that is a court that encompasses every aspect of the region. He cannot be stopped from being in the ballot until the review decision comes out and the appeal decision comes out, making him not be available. Ndĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũteti wa kĩvĩla kya ũngavana kaũntinĩ ya Masaku ungu wa kyama kya Wiper, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwavũthĩĩsya ũteti wa anyanyae ala meũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana wa Masaku, maiweta kana ndena kĩsomo kĩanĩte kũtongoesya kaũntĩ ya Masaku. Wavinya easya kana ala meũmwilĩĩla maũndũ ma ũvũngũ nĩmamanyĩte kana akasinda kĩĩ na meenda kũtũmĩa nzĩa syonthe kũmwanangĩa ĩsyĩtwa, ĩndĩ menwa mana kula sya mwene nthĩ nĩsyo ũsũngĩo wa mũthya na ena ũĩkĩĩku ki akoosa kĩvĩla kya ũngavana wa Masaku. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Atianĩte na ateti angĩ ala me ungu wa kyama kya Wiper kaũntĩnĩ ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti nĩwasya kana amwe ma ateti kaũntĩnĩ ya Masaku maendee na ũmwilĩĩla maũndũ ma ũvũngũ na kũweta kana ndena kĩsomo kĩanĩtye kũtongoesya kaũntĩ ĩno ya Masaku. Ĩndĩ we ena ũĩkĩĩku na ũtũĩka kana nũtoetye kũtongoesya kaũntĩ ya Masaku ethĩwa nũkũsakũwa ta ngavana wa kaũntĩ ya Masaku nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa mweinĩ wa nyanya. Kuna hawa watu competitors wangu, na mimi I'm not even ashamed to say, Waita na Mrs Mwangangi, mumesponsor watu, tumefanya investigations, wanipeleke kotini kusema makaratasi yangu sio sawa. Tukaenda kwa IEBC tribunal, tribunal ikasema hiyo ya wao wenyewe makaratasi yangu iko sawa. Hamkutosheka, mkaenda appeals court, High Court hapa Machakos, kuongea tena juu ya makaratasi yangu. Wavinya nĩwathingĩlĩla kana aa maendee na ũmũsukumĩĩsya na kũmwilĩĩla maũndũ ma ũvũngũ nĩmamanyie kana ena ũtonyi kwosa kĩvĩla kya ũngavana wa kaũntĩ ya Masaku, na aingĩ moo nĩmaendee na ũlikya nzeve kana akavikĩa na ũmasinda kumana na ũtalo mwingĩ wa kura sya ene nthĩ ala ũkakwata nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene. Unadanganya wananchi hapa, Wavinya hajasoma. Nimejua mnaniogopa. Hakuna mmoja wenu amesoma kama Wavinya Ndeti. Wavinya nĩwasya yu kana ena ũthei wa kũkita kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana wa kaũntĩ ya Masakũ ĩtina wa koti kũvya ĩtheka ĩkoani ĩla ĩsukumĩwe kũmũkonya. Ayongela ĩngĩ kana ateti aingĩ mena kĩmena na maendee na ũleana na kĩsomo kyake, na kana ĩngĩ kura sya mwene nthĩ nĩsyo ũsũngĩo wa mũthya na vai ũtw'o ũvĩtũkĩte wa koti. Mumejaribu kunidiscredit, lakini koti leo imeongea na imeamua na imetupa kesi yenu nje tena. Wameandika, registrar wa koti ameandikia City University na South Bank University, wamejibu. Yu nĩwathingĩla kana no nginya kaũntĩ ya Masakũ ĩkwate ũtongoi mweũ na mwaĩlu, na kũkũlya ateti namo kũekana na ndeto sya ũvũngũ kana kwilĩanĩla maũndũ ala matatonyeka kwĩ ateti anyanyae. Aiweta kana ĩvinda ya maũndũ ma ũvũngũ nĩyĩvĩtĩtwe nĩ ĩvinda, na no nginya mwene nthĩ nake akathũkũmwa nesa. Ũu w'onthe ũikwatwa mbau nĩ seneta wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Agnes Kavindu. Kile mnakataa ndio mtakula tarehe 9 mwezi wa 8. Watu wa Machakos wamechoka na porojo, wamechoka na fitina. Watu wa Machakos hawataki watu wa fitina. Kaũntĩ yitũ ya Masakũ ndĩendee nesa. Vatiala o ilungu ĩtheo wa mwei ũmwe naw'o ũsakũani mũnene kũvika, na ateti ma kaũntĩnĩ ya Masakũ meoneka maendee na kwĩkasa na kũvoya mwene nthĩ kura kenda kũvikĩa na ũsakũa nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũla ũvanĩĩwe mweinĩ ũkĩte. Vilingi wa maũvoo kuma vaa Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, nye nĩ Tomboni Mũtĩsya. Mũnini wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto na atongoi angĩ ma ngwatanĩo ya Kenya Kwanza nĩmavũthĩĩsye ĩtambya ya silikalĩ ya kũola thooa wa mũtu vaa nthĩ ya Kenya, maiweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ya silikalĩ, kana nĩ nzĩa silikalĩ ĩkwenda kũtũmĩa kũkũnĩa anyanya moo maleve ma kĩũteti. Atongoi aa ĩngĩ nĩmaweta kana nĩmeyũmbanĩtye kũkitana na ũlũsani ũvathũkanu na ũndũ atongoi angĩ methĩĩtwe maimatũla mũtĩ, o tondũ Joseph Kĩtheka ũkũelesya. Aineena kavindanĩ kala watwaĩĩsya ndambũka isionĩ kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Ilovi, syĩvo Gikomba, Pumwani, Bahati na Jogoo Road, Doctor William Ruto nĩwakũlya ekali ma Ilovi kũũngama na Kenya Kwanza, aiweta ngwatanĩo ĩĩ tayo ĩyumĩtye kũmina mathĩna ma mwene nthĩ. Nilisikia hawa majamaa wa kuzimia walikuwa wanasema ati wanataka kufunga biashara ya bodaboda ati kwa sababu wakora ni wengi kwa bodaboda. Mulisikia, hamukusikia? Si mlisikia mtu yangu ya kitendawili juzi amesema anataka kufunga biashara ya mitumba ati kwa sababu ni nguo ya maiti. Yaani, mumesikia hiyo story? Ni madharau, si madharau? Ruto nĩwavũthĩĩsye mũno ĩtambya ya silikalĩ ya kũtheesya mũtu kwĩ ũmũnthĩ kuma silingi 230 mbaka silingi 100, aiweta meeka ũu nũndũ twelekele ũsakũani mũnene nĩ kenda maendee na kũmesũva ene nthĩ kũũngama namo. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ amwe ma atongoi ala aatĩanĩte namo, evo Musalia Mudavadi. Alafu wanasema wanataka washukishe bei ya unga kwa mwezi mmoja. Yaani ni jambo wakifikiri kwa huo mwezi mmoja watamdanganya, mupigie watu wa kuzimia kura. Sasa nataka tuambie Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni chairman wa Azimio, wacha kudanganya watu na kushukisha bei ya unga peke yake. Shukisha hata bei ya mafuta. Shukisha bei ya mchele. Shukisha mpaka ya chumvi na ya petroli. Sababu tunajua mpango wenyu ulikuwa ni kupandisha bei ya unga, muhonge watu na unga ya relief ya serikali. Sasa imekwama, mumeshukisha ya unga. Kavindanĩ kau Ruto nĩwatavya Raila Odinga kana mwaka ũũ aminĩwa enũke nesa, vai kũkĩlya kaũ, aiweta Kenya no nginya yĩthĩwe na mũuo. Na nimewaambia tayari, mwaka huu hakuna kung'oa reli, na hakuna kutupa mawe, na hakuna maandamano, na hakuna kujiapisha. Tunamalizana na mtu anafunga vuga, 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 vuga mpaka Bondo, aende apumzike. Nĩwatũla mũtĩ Uhuru ĩtina wa kwĩtha aũngamĩte nake maũsakũanĩ mavĩtu, ayonany'a kũmũkwata mbau Raila Odinga yu, vala wamũkũlya aũngame ũtee na kũmwathũkĩa methĩanĩ metho kwa metho ena Raila Odinga. Ugomvi kati yangu na Uhuru ni ya nini? Nakuomba my friend, Mr. President, tafadhali, mimi nilikuwa rafiki yako bwana, nilikusaidia. Wewe simama kando, niwachie huyu jamaa wa kitendawili, nimtembeze, na hawa majamaa tumfikishe Bondo. Ruto nĩwaweta kana ĩvindanĩ yĩĩ ti ya kũvanga ũndũ katiba kekũvĩndũa, ĩndĩ nĩ ya kwamba ũthĩnĩkĩa mwene nthĩ vamwe na ũkwati wa nthĩ. Wanatuambia ya kwamba wanataka kupanga katiba kwanza, ati waongeze mamlaka ya rais, ati waongeze vyeo ya viongozi, ati waanzishe rege tena. Sasa mi nauliza nyinyi, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Nĩwavũthĩĩsya ngwatanĩo ya Azimio nũndũ wa kwĩtha maisumbũa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC vaa Kenya, aimatavya maekane na nzama ĩno kũendeesya wĩa wayo ta kawaida. Haushindani na Chebukati, haushindani na register. Wewe unashindana na mimi. Wachana na register, wachana na Chebukati. Mimi niko tayari na wao mahasla. Tuangaliane, mundu hu mundu. Hakuna problem. Wananchi wa Kenya wako tayari kupiga kura. Joseph Kitheka, Vilingi wa Maũvoo. Maovisa kuma mũvĩanĩ wa ũnyuvani na mĩvaka IEBC Mwingĩ ya Katĩ nĩmakomana na ateti onthe ala mekũkitĩa ivĩla sya mbunge nene na ila ya kaunti na kũmamanyĩsya ũndũ matonya kũĩmĩa mũuo ĩvindanĩ yĩĩ ya kĩ-ũteti. Kĩkalonĩ kĩĩ, ovisa mũnene wa IEBC Mwingĩ ya Katĩ, James Mbai, nĩwaumya ũkany'o kwa ateti maeke kwananga mathangũ ma avĩngani moo, vala wamenda matwaĩĩsye ũteti wĩ na mũuo. Lina Mũsangi na livoti ĩĩ. Ii atwaĩsye ũlĩ ũmbungenĩ syonthe sya kaunti ya Kitui, vala mũvĩa ũũ wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ũtongoeswe nĩ returning officer wa Mwingĩ ya Katĩ, James Mbai, oonenwa na kameme kaa ka mavisa ka mũtongoi ovisinĩ kwake, ĩtina wa kũtwaĩsya ũmbano na ateti ma ma MCAs na MPs kuma kĩla ũmbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, wamakũlya matwaĩsye ũteti wĩ na mũuo na kũĩkĩĩthya nĩmaatĩĩa mĩtalatala ya nzama ĩĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya siasa. Candidates aa nĩtũmaelesye ithyĩ ta IEBC ũndũ tũendee na ũndũ twĩvangĩte kũkũnĩthya kula ĩvinda yĩĩ yũkĩte ya kula matukũ 9 ma mwei wa 8 mwaka ũũ. Na nĩtwamatavya pia namo nĩmaĩlĩte kwĩtha maendelee na kwĩtya kura maizingatĩa security na heshima ya mwananchi, wĩse kwĩthĩa kĩla mũndũ nĩw'e mũsũvĩĩku, maikalw'e nduthĩ na maikaete ithokoo, na maikethe na matamshi mabaya, maneno mabaya kwa ala angĩ. Nake komanda wa volisi Mwingĩ ũmĩlonĩ wa sua, Joseph Yakan, nĩwaumya ũkany'o kwa ateti ala makwananga posters sya ateti ala angĩ meũsindana namo, kana ũla ũkũkwatwa ndende ya kũlea kwoswa matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao. So posters usiku, hiyo ni hatia na ni makosa, makosa mbaya sana ambaye ukipata mtu anatoa nini, posters ya mwingine, sisi tutamchukulia hatua, tutamshika na kuwastaki na Election Act. Na pia tukaeleza waende waeleze watu kule mashinani ya kwamba hatutaki hate speech, hatutaki vita. Kũngĩ nĩ kana nĩtweethĩwa na ĩvuso ya kũneena na imwe sya ndongoi sya Kitui ĩtina wa ĩseso o ta yĩĩ kũtwaĩswa mũsyĩnĩ wa Kitui, vala mũyumbe wa Kitui kya Katĩ Makali Mulu wathingĩlĩĩla vata wa kũnyuva atongoi ala maũngamĩte na kĩama kya Wiper nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte, kwa kĩla waweta kana mũtongoi wa kĩama kĩĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka akeethĩwa na vinya wa kũneena mbungenĩ ethĩwa akeethĩwa na wingĩ wa atongoi kuma kĩamanĩ kĩĩ. Aka twĩke, twongelele syama sitũ vinya. Na kyama kyongelawa vinya nĩ kwĩthĩa kĩ na andũ asakũe ta kyama. Na nĩyo ngwĩsũva andũ maitũ ma Ũkamba mamanye atĩ kyama kĩla tũtonya kwĩnjifunĩa ta mbaa lĩlĩ nĩ kyama kya Wiper. O na ũu wĩ o vo, nake mũkiti wa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ĩĩ ungu wa kĩama kya Jubilee, David Musila, nĩwaleana na wendekethyo ũsu wa Makali Mulu, vala waweta kana kũnyuva atongoi kuma kĩamanĩ kĩmwe kũyaĩlĩte, na ene nthĩ nĩmaĩle kũnyuva atongoi mateũsisya syama ila maũngamĩte nasyo. Oweta kũnyuva atongoi ala maũngamĩte na kĩama nĩ unĩko kwa mwene kĩama, ĩndĩ ti mwene nthĩ. Na nũndũ kĩama nĩ kĩseo, lakini kĩama kĩitetheeasya mwananchi mathĩna ala make wĩ namo. Kwoou nĩenda kũkũlya akũni ma kura ma kaunti ya Kitui kana makũnĩe mũtongoi ũla mekwona ematethya nthĩnĩ wa myaka ĩsu 5 yũkĩte. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa ovisinĩ wa IEBC mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Lina Mũsangi nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ o tondũ maovisa asu ma IEBC makũlya, nĩ ũseo kĩla mwene nthĩ aĩkĩĩthye mũuo ĩvindanĩ yĩĩ ya ũteti. Twamba ũthyũmũa vanini, ĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Generation inakuja ni sisi tuna lead nchi. Justina Wangui wa Mae, Roots Party of Kenya. Ukiitwa deputy, itika. Martha Wangari Karua, Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party. Tungetaka tuseme Wakenya wameamua. Rigathi Gachagua, UDA. We are coming to bring in change. Ruth Wambui Mucheru, Agano Party. Battle of the Deputies. The Deputy Presidential Debate live on the 19th July 2022, 5 p.m. to 9 p.m. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Kwa majina naitwa Cosmas Nzomo Munyoki, pale mtaani wananijua kama Kosi, na nawania kiti cha MCA Mlolongo Syokimau Ward. Ajenda zangu kuu katika uongozi wangu wa hapa Mlolongo Syokimau Ward, uwakilishi bora kwenye bunge la kaunti, afya na mazingira bora haswa kwa watoto wetu wa kike, kukuza talanta kupitia usanii na michezo. Nitahakikisha basari za kaunti zimewafikia wananchi bila ubaguzi. La mwisho, nitahakikisha grants zimewafikia wanabiashara wa hapa Mlolongo Syokimau Ward ili kuboresha biashara zao na maisha yao. Na kuomba wewe kama mkaazi wa Mlolongo Syokimau Ward unipe kura yako tarehe 9 mwezi wa 8, niwe mwakilishi wako katika bunge la kaunti. Na mimi Cosmas Nzomo sitakuangusha. Kũsũvĩa ũima wa mwĩĩ nĩ kĩndũ kĩ vata mũno duniani, na ve na wendi wa kwĩthĩwa na ataalamu mbeange. Na yu Imperial College of Medical and Health Sciences nĩtũsomethasya course ta ii: Diploma in Nursing kwa amanyĩw'a ala mena grade ya C plain, C kwa ĩsomo ya Kĩsũngũ kana Kĩswaili, C ĩsomonĩ ya Biology, na C minus ĩsomonĩ ya ĩsavu, Chemistry kana Physics. Ĩngĩ twĩ na course ta Perioperative Theatre Technology, Community Health and Development, Counseling Psychology, Science Laboratory, Medical Engineering, Health Records Management, na Human Nutrition na Dietetics. Yu wosani wa mwei wa 9 nĩwendee. No tũthokee Thika Town Campus, vakuvĩ na kambuni wa Bidco Oils Limited, kana ũtũthokee kwĩsĩla website yitũ ĩla nĩ www.icmhs.co.ke, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0719222223, kana ũtũtũmĩe email kwa admissions@icmhs.co.ke. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Mũteti wa kĩvĩla kya ũmbunge wa Nyali, kaunti ya Mombasa, Said Abdalla, ũla wĩsĩkanĩe kwa ĩsyĩtwa yĩngĩ ta Saido, yu eweta kana thayũ wake wĩ mũisyonĩ ĩtina wa kĩko kya kũathwa na isasi kwĩ Wakyumwa wĩoo. Eweta kana nĩwĩkĩiwe isasi mala atatũ lelũnĩ wa Links mwendo wa saa 6 sya ũtukũ, ĩtina wa kũũngama kũtetheesya nguthu ya andũ 10 ala ũkũweta ta ũmanyie nĩ aatĩĩi ma mũmbunge wa oyu Mohamed Ali, vala ũuniwe nĩ kũsemba nginya kĩsesenĩ kya mauta kwĩvitha. Angelina Musee nũkũelesya. Mũteti wa kĩvĩla kya ũyumbe sub-kauntinĩ ya Nyali, Said Abdalla, na ũla wĩsĩkĩe ta Saido, nũkũweta kana thayũ wake wĩ mũisyonĩ ĩtina wa ngalĩ yake kũathangwa mala atatũ kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, mwendo wa saa 6 kavindanĩ kala aelekele nyũmbanĩ kwake. Station wako pale, kuna jamaa walikuwa wanajaza magari pale mafuta, ikabidi sasa wazuiwe. Sasa hapo walivyozuiwa, kukawa kuna fujo. Ikabidi wale bodyguard wake wawili, mmoja akatoa bunduki na Mohamed Ali alikuwa hapo. So wakawa wanawapatia instruction wale jamaa. Mimi nilishtukia tu nimesikia mlio wa risasi. Saido nũkũweta kana anoonie nguthu ya andũ mbee wa 10 roundabout ya Mamba Village, na auma ngalĩnĩ ayona ta makwenda ũtethyo, na ĩla ũnathengeeie ethĩa nĩ aatĩĩi ma mũyumbe wa Nyali Mohamed Ali, na ala manambĩĩe kũmũvithũkĩa na asemba nginya kĩsesenĩ kya mauta kĩla kĩnaĩ vakuvĩ. Nilivyokuwa nimepiga ile full light, niliona yellow, kwa sababu walikuwa na hiyo gari zao za yellow. So mimi nikainamisha kichwa, nikapita, nikasikia mlio wa risasi watatu. Lakini mi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu amenisuru jana, lakini leo ningekuwa, baada ya saa 6 adhuhuri, ningekuwa leo nimezikwa. O na ũu wĩ vo, mũyumbe wa Nyali Mohamed Ali nĩwaleana na ngewa isu, aiweta kana ndakonetw'e na kĩko kĩu kya ũtukũ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. First of all, he should have been arrested because he is a criminal. He is a goon. He is not a good man. Yeye ni mtu ya fujo. Yeye ndio anabambua hizi posta zetu. Yeye ndio amefanya huu mji usikalike kwa amani kwa sababu ya kutumia watoto wa wenyewe vibaya. Ndongoi kyamanĩ kya UDA vaa Mombasa nĩsyaweta kana ngwatanĩo ya Kenya Kwanza nĩtwaĩsyaa syĩko sya ithokoo maileana na kũkonw'a na ũvithũkĩi wa Said Abdallah. Lakini kwetu, sisi tumejitenga kwetu, tunafanya siasa yetu kwa amani. Tuko na vyama ndani ya Kenya Kwanza. Mbona hujasikia vita? Tunakutana mikutano hapa kila siku na tunaondoka mpaka wagombea wa kila aina. Kwa hivyo haya mambo ambayo mnayawacha, kuna siku mtoto wa mtu, kijana wa mtu, ama stray bullet, ama nini itakuja pata hata watoto wenu. Na siku hiyo ndo mtajua you should have woken up earlier than you have. Saidona, ũla evikĩte kũandĩkĩthya livoti kĩsesenĩ kya volisi kya Nyali, nĩwenda maovisaa ma ũsesei mavikĩe kũmũnenga ũsesei ũla waĩlĩte kavindanĩ kaa. Komanda wa volisi sub-kauntinĩ ya Nyali, Daniel Mumasaba, nĩwaweta kana nĩmaendee na kũatĩĩa kĩko kĩu kũmanya ũla ũnakũnie isasi isu itatũ nĩ kana avikĩe kwosewa matambya metu ma kĩ-mĩao. So, tunatafuta identification ya huyo mtu mwenye alipiga risasi. Wakati tumepeleka hiyo CCTV, it will enlarge, ituonyeshe kwamba huyu ni nani. Tumemwona ni mtu fulani sasa, and we shall go for him. Ateti vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmaumya wĩtano kwĩ mũvĩa wa ũsesei ũvikĩe kũmanenga ũsesei ũla waĩlĩte kavindanĩ kaa ka siasa. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ateti ana ma kĩvĩla kya ũmbunge kya Makueni mena mawoni kĩvathũkany'o ma ũndũ makavikĩĩa kũkitana na ũvungũlu wa mũuo na ũsangili ũla ũendee ũkũsĩwa mũsyĩnĩ wa Wote, kana Stanley Kyungu wa kyama kya UDA, Susan Kĩamba wa Wiper, Fred Musau na Francis Mũtũngi, ala maũngamĩte mate na kyama, maineena na vilingi wa maũvoo ĩtina wa kũtwaĩĩsya kĩkalo na asyaĩĩsya ma ũnyuvani kuma ngwatanĩonĩ ya nthĩ sya Ũlaya, EU, nĩmaweta kana me na mũĩkĩĩo walan'yo woo kĩla ũmwe ũkatethya mwene nthĩ wa Makueni. Caleb Kyalo nũkũelesya. Kumanwa na thĩna wa ũvungũlu wa mawĩa kwa amũika aingĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Makueni, nĩkw'o kũtuma amwe makĩlikĩla syĩndũ ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Kĩtuminĩ kĩu ĩvindanĩ yĩĩ twangĩe ũsakũani, mwĩkali wa Makueni ena makũlyo maingĩ kwa ateti ala menda kĩvĩla kya kĩlĩo mbunge ĩũlũ wa agenda yoo vala ve amũika. Ateti ana kwĩ ũmũnthĩ ũũ ala nĩ vamwe na Stanley Kyungu wa kyama kya UDA, Susan Kĩamba wa kyama kya Wiper, Francis Mũtũngi na Fred Musau ala meyũngamĩtye kwonanany'a na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV nĩmaumya mawoni me kĩvathũkany'o maũndũ maĩlĩte ũthĩnĩkĩa thĩna ũũ wa amũika vaa Makueni. Stanley Kyungu wa UDA akĩendekethya kũmanthĩa amũika nzĩa ingĩ sya kwĩnenga ũkwati kwĩsĩla ikundi o vamwe na kwakĩa ala maemeewe nĩ ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ituo sya ũmataa, nake Susan Kĩamba ayendekethya kũtũmĩa kĩnandũ kya Uwezo Funds kũmanthĩa ikundi sya amama na mũika. Issue ya drug addicts na the key population, ala nĩ sex workers na group ila ingĩ syĩũtũmĩa ndawa sya ũlevya nthĩnĩ wa soko wa Wote kana Makueni, nĩ issue ĩla ĩkwĩthĩwa ĩ addressiwa immediately, nũndũ ve thĩna mũnene wa tũkwasya mũika witũ kũlika ndawanĩ, kũlika maũndũnĩ ma ũlũsani, na nũndũ thĩna ũsu ũsyaĩtwe nĩ kĩndũ kĩmwe kya ũkosefu wa mawĩa, na mũno mũno kũlea kwĩthwa mena rehabilitation center. Ala makwatĩtwe mathĩna asu maĩle kwĩthwa maikwata ũtethyo wa serikali kwĩsĩla rehabilitation center. Na ta nĩ mũmbunge, nĩenda kwĩthwa nĩ activist kana champion wa ũneenea maũndũ ma ũseo wa kwĩthwa na rehabilitation center na training center sya ũnenga andũ ma mũika alternative means sya survival kũliko kũtũmĩa ndawa sya ũlevya. Kĩndũ kĩtawa alternative sources of income. Wĩthĩe ĩtekala nthĩ, na nũndũ kĩvĩla kya mũyumbe kĩ maũndũ maingĩ, wĩthĩe nĩ mbesa ila sya ũvoo wa, sya Uwezo Fund, Women Fund, twĩthe na intentionally tũ target andũ asu tũona mena potential ya ũtw'ĩka sex workers, na mũno na imwana kũlika ũvoo wa drugs. Fred Musau nake nũkwathana kũtũmĩa kĩmanza kya 2 ĩũlũ wa 100 kĩla kĩthaa kĩ nthĩnĩ wa kĩnandũ kya CDF kwamba kũkĩlya amũika ala mena inengo syĩ kĩvathũkany'o kwĩsĩla ũmbany'a wa mathaũ na syĩndũ ingĩ sya ũtambũa inengo syoo. Naĩle kũ make sure kana kĩla mwaka na neekĩa sports na events sya tournament sya constituency. Nũndũ mbesa syĩ vo, na ikanaw'a per ward, ũkethĩa mbesa isu nzianĩte. Francis Mũtungi, ũla nĩ MCA wa Kathonzweni, nake nĩwathingĩlĩla kana thĩna wa maũndũ aa onthe nĩ ũlũsani ũla ũetete ũkya, na kĩtuminĩ kĩu ũlũsani ũkaminwa, na mbesa ila syũyawa iitũngĩanĩwa vamwe nĩ kũmina ũkya na mathĩna ma mũthemba ũũ mayĩsa kwĩthĩwa. Mũtungi nĩwathana kũtwaa mũswada mbungenĩ o vamwe na kũkwatĩanĩa na aseũvya angĩ ma mĩao kũolanga ũlũsani nthĩ ya Kenya. Na mbunge ala angĩ tĩketĩkĩla kabisa kana kĩsomo tambe ũkĩtwe ta disaster. Na tĩĩtĩkĩlana na etha president easya nthĩ ĩno taasya bilioni 2 kĩla mũthenya. In fact, Yesu aĩle ũka ke, anaesila Kenya. Nũndũ yu mbesa isu taasya, yĩ mean kana kana kaĩle ũsoma Kenya kuma ECD class mpaka university free. Yĩ mean waĩle kũitwa mana, ona wakoma sivitalĩ. Wĩ mean stima waĩle ĩtha wavikie kĩla vandũ. Kĩla mũsyĩ ũkethĩa wĩ stima. Yĩ mean kĩla mũsyĩ vaĩle ĩtha ve kĩw'ũ kĩũvingwa mũveleki. Aa ana maneenea o mũkaawanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Wote ĩtina wa kĩkalo kya vamwe na ene nthĩ kũsũngĩa mokũlyo ĩũlũ wa kĩla meyũmbanĩtye kwĩka masakũwa. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, ndiripotia kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni. Nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũyumbe kĩlĩonĩ ũmbunge kya Masakũ na tikiti wa kyama kya Wiper Paul Museku nĩwenda mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ ya katĩ na ĩla ya kaunti ithĩnĩkĩe na mĩtũkĩ thĩna wa lĩu ũla ũendee na kwĩkũmbĩla ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ. Museku nĩwenda ateti maeke kũtũmĩa nzaa ta ĩvuso ya kũkenga ene nthĩ masakũe atongoi athũku nũndũ wa kwaa kwa lĩu, aiweta kana ona kũtw'ĩka kwĩna nzaa, mwene nthĩ nĩwaĩlĩte ũnewa ũthei wa kũsakũa vate kũlikĩlĩĩlwa. Daniel Mwongela na livoti ĩĩ. Mũteti wa kĩvĩla kya ũyumbe vaa kĩlĩonĩ mbunge kya Masakũ na tikiti wa kyama kya Wiper Paul Museku, na ũla ĩngĩ nĩwe MCA wa Mũmbũnĩ ya Ĩũlũ, nĩwaelesya kana ve na vata mũnene wa silikalĩ kũtũmĩa kĩnandũ kĩ mwanya kũtetheesya ene nthĩ na lĩu wa ũtethyo, kwa kĩla waelesya kana aingĩ moo nĩmaendee na ũkwata ũkũno. Silikalĩ ĩthi yose emergency funds ila syĩvo, ĩthi yĩũe malĩu, yũke ĩnenge andũ myolyo kũu, nĩ kenda ngarama ya maisha ma andũ ma lĩu, na kĩla kĩndũ kĩngĩ ĩtonye kũtheea. Kyu nĩkyo yaĩle kwĩka kya mĩtũkĩ kĩtonya ũtethya andũ maitũ yu. Maũwe lĩu moke manewe. Na nĩkyo kĩtumi mũkwona anasiasa angĩ aingĩ mosete advantage ya kĩndũ kĩu kya kwĩtha kana kwĩ na nzaa. Makathi makambĩa kũa mĩtu na kũa syĩndũ ingĩ, makoka ũnenga andũ mamalinde metho. Ĩngĩ, Museku nĩwenda ene nthĩ makũnĩe ateti ala maumĩte kyamanĩ kĩmwe. Ndaelesya kana kũsakũa ateti nthĩnĩ wa kyama kĩmwe nĩ wonany'o wa ngwatanĩo ya w'o vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Vate ngwatanĩo ya andũ meũthũkũma under an organized way, vai maendeeo mesa ũka Ũkamba ateo andũ kũvũnĩa mavu moo. Kwoou nĩthuthye andũ maitũ, tĩsisye ĩla tĩũka ũkũna kula, tĩsakũe mũndũ, na tĩisyoka ũseo tĩsakũe kyama kitũ kya Wiper, na tĩikũna suti kuma Mũsumbĩ Raila Amolo Odinga tĩmũnenge kake, na ĩndĩ ala angĩ onthe tĩisakũa nginya ma MCA. Ĩngĩ ndaelesya kana ethĩwa atongoi ma kaunti evo ngavana na ma MCA mesakũwa kuma isyamanĩ kĩvathũkany'o, nĩvatonyeka vakosekana wĩw'ano nthĩnĩ wa kĩkalo kya mbunge na maendeeo kũema kwĩsa kwĩthĩwa. Nĩnaĩ silikalĩnĩ vaa nĩnoonie kĩndũ kĩ vinya ta kũthũkũma ũ ngavana no MCA mataumĩte kĩndũ vandũ veva, mate ma kyama kĩmwe. Nĩkwaetawa thĩna mũno, nũndũ katibu ndũkailye yu, nũndũ ĩ act silye yu, iinamba ũvĩndũa ũkesa kwĩthĩa nĩsyambĩĩa kũ hold governors accountable. Ateti angĩ ala meũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kya ũyumbe wa kĩlĩo mbunge kĩĩ kya Masakũ nĩ evo Job Nyumo Solomon wa kyama kya CCU, Benson Mutinda Mwanza, Benjamin Maingi, Doctor Victor Munyaka wa kyama kya UDA, o ũndũ ũmwe na Caleb Mule Mutiso wa kyama kya Maendeleo Chap Chap. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mũmbũnĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Mũkitĩi wa kĩvĩla kya kĩlĩo mbunge kya Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua ungu wa tikiti wa kyama kya UDA, James Kimanthi Mbalũka, nĩwakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũsakũa atongoi ala mena record ya ũthũkũmi mũseo na atongoi ala mena mwolooto mwaĩlu wa kũmathũkũma. Aineena kavindanĩ kala watwaĩĩsya ndambũka ya kĩũteti wodinĩ ya Ngũma Sũmba, kaunti ya Makueni, Mbalũka nĩwenda ene nthĩ maiketĩkĩle kũvũvũanw'a na kũlulutĩkw'a nĩ ateti ala methĩĩtwe maitũmĩa ĩvaki nĩ kana kũmantha ũtongoi. Kennedy Mũlinge na maũvoo aa. Ateti atano nomo maminĩte kũvĩtũkĩthw'a nĩ nzama ũsakũani na mĩvaka ya IEBC kũkita ũmbunge wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa syũa kauntinĩ ya Makueni. James Kimanthi Mbalũka, na ũla ũkũkyũkitĩa ungu wa kyama kya UDA, nĩwatongoesye ateti angĩ ma kyama kĩĩ kũkũnĩa maleve wodinĩ ya Ngũma Sũmba, ĩla ĩ kauntinĩ ya Makueni. Nthĩnĩ wa ndambũka ii, Mbalũka yoneka kũmatũla mũtĩ ateti ala maendee na kũlulutĩkya ene nthĩ kwa kũmanenga ĩvaki nĩ kana kũmantha ũtongoi, vala wenda ene nthĩ ya kwĩthĩwa metho na atongoi ala meũmavũvũany'a kwa kũmanenga mbesa. Aũme maendie ũmbany'a mbesa, mwose ila mũkwosa na mũimanya it is not about money. Mooka vaa mũmeti ĩũlũ wa kyaũ? Ti mbesa. Ĩndĩ nĩw'o kana ti w'o? Kwoou mwose mbesa, mwose mũtu, mwose kĩla mbemba, na mwamina, mũyasithe mwiso matukũ 9 tũkakũnĩa mũtongoi. Ndambũkanĩ ii, Mbalũka yendaa ene nthĩ kũsakũa atongoi ala mena mwolooto wa ũtongoi mwaĩlu na mwĩthĩanu. O ĩngĩ aitũmĩa ĩvuso yĩu kũkũnĩa mũnini wa Mũsumbĩ William Ruto maleve ũneeninĩ wake. Ĩno inyie mbika kwa Ruto, ngamwosea kĩla mwenda. Mũyĩsĩ Raila nũnatũkengie, anaisye akanenga andũ 6,000, na 2,000 ila sya andũ syũkaa itũkaa. Kwoou 6,000 itwĩsa ũketha ilĩ syaemie. Nĩw'o kana ti w'o? Ũsu ti ũvũngũ. Lakini mũndũ wĩtawa Ruto anaisye hakikisha kĩla vandũ, kĩla vandũ mũkenda nĩ kũĩma. Ĩndĩ nĩw'o kana ti w'o? Kwoou ĩla Ruto ũkwasya andũ maĩme, nĩ possible kana ti possible? Nĩmwona ĩ nĩvo vatonyeke kana vaitonyeka? Kavindanĩ kau eathana ta ũkathĩnĩkĩa thĩna wa mavalũa ma itheka ala kwa ĩvinda yĩasa methĩĩtwe mekũmbĩlĩte wodi ĩĩ ya Ngũma Sũmba. Twakwata serikali ĩno, mũiketwa squatters ĩngĩ kĩsionĩ kĩĩ. Nĩkĩĩeni vatanĩ ũsu. Mũikew'a andũ maumĩte nza ma mbaĩ ingĩ mokĩte ũmũvena itheka syenyu. Vaa kwenyu, James e mũmbunge wenyu. Lasima andũ maitũ manengwe ndaĩa, lasima haki yoo ĩtetewe, na lasima documents syĩse still in order, nĩ kenda kĩla mũndũ akwate ĩthangũ yĩla yaĩlĩte. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Ngũma Sũmba, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Minista mũveani wa kĩsomo, Profesa George Magoha, nĩwathingĩlĩĩla kana silikalĩ nĩyumĩtye kũmina ilasi sya kĩsomo kya CBC vatialĩte mĩthenya 21 tũtwaĩĩsye ũnyuvani mũnene. Aineena sukulunĩ wa eĩtu wa Kyania ũla wĩ Thika, kaunti ya Kiambu, Magoha ĩngĩ nĩwaweta kana mũvingũo wa ilasi isu nũkũendeea, ona ĩtina wa mũvea wake kũtũlwa mũtĩ kumana na kĩla kĩũwetwa ta ũtũmĩi mũthũku wa ilovia. Agnes Mũlewa na maũvoo aa. Minista mũveani wa kĩsomo, Profesa George Magoha, nĩwaweta kana silikalĩ yĩkĩĩte kĩthito kya kũĩkĩĩthya kana nĩyamina waki wa ilasi sya CBC nthĩnĩ wa mĩthenya 21 mbee wa ũsakũani wa matukũ 9 mweinĩ wa 8 mwakanĩ ũũ. One of the performance targets I was given by His Excellency the President is to ensure that the 10,000 classrooms are ready. We are at around 7,000 plus. We have around 3,000 to go, and we shall ensure that they are completed. And this is one of them. Aineenea sukulunĩ wa Kyania Girls ũla wĩ Thika kauntinĩ ya Kiambu, Magoha nĩwathingĩlĩĩla kana ũte na nzeke sya ovisi wa kĩsomo wĩtũmĩa ilovia ii naĩ ĩvinda ya kũvingũwa kwa ilasi ii syathela kwakwa. Ayasya w'o ta mũvea wa kĩsomo wĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kĩsomo kĩinasyoka na ĩtina vaa Kenya, na ũendeea na ĩseso yĩĩ mũvaka mũthya. Minista Magoha ĩngĩ nĩwasya kana kavavo yakovwa nũndũ wa kũtũmĩa ilovia sya mũvea wa kĩsomo ũndũ vaĩlĩte, ũte na nzeke ila andũ maũneena ũkonĩa mũlati ũũ wa waki wa ilasi sya CBC na kũvingũwa kwasyo. Ayongela kana silikalĩ kũnengane bilioni 16.9 masukulunĩ sya kũũngamĩa kĩsomo kya taamu ũũ wa kelĩ. One will ask, why do I, as a minister of government, go to commission? It is because I do not trust anybody. It is so much better to go to jail because you went to inspect something that is there that cannot be carried, instead of being praised for or being accused for spending money that was spent for something that is not there. Ĩngĩ nĩwatũngĩĩa mũvea anene ma masukulu vaa Kenya kwa kwĩthĩwa mayũmĩĩsya asyai ala mena ũkwati mũnini kwa kũlea kũtũma syana maĩlo ma sukulu. Ta yu ũkwati wa nthĩ ũendee na ũkwata ũkũno mũnene. Aiweta kana kĩsomo kĩĩ kya CBC nĩkyonanĩtye kumbũla inengo sya syana mbingĩ ũtee na kĩla kya 844. First of all, to thank the principals, many of them who have accepted to midwife all children as we walk a very tight rope where there is no money. But at the same time, I want to warn the parents, because we know that there's a sizable number of parents, being Kenyan, who have decided to withhold money which they can actually pay for their children. Can I just encourage my teachers to ensure that no poor child is sent home? It would be unjust and, to say the truth, criminal to send a poor child home, because it's like you are saying that child should not come back to school, and yet our mantra is that every child must go to school. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo nĩtawa Agnes wa Mũlewa. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu ma CBC, vau twĩkĩla ngĩthyo wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 3. Tũikwendeea kwĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atũvuvĩa vilingi kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla.